Ki zalem de asé, asé Netanyahu. Íte de duniyar mazé uggúa mochúr de asé, uggúa héndilla uggúa Netanyahu. Toi hítar héndilla kombottó nalayek hóraf uggúa zalem duniyar mazé, fitibir mazé híte asé de. Tóile hítattún aró ki bec hóraf óiye de né íte? E fua Zero Alom hoódde fua íte yá. Netanyahuttún aró tui ettór borbad óiye de. Tui uggúa de Rohingya koumor bútore de asé zulúm háiye de héndilla uggúa maincór fua. Hók azadi nosinor de nosinor. Tui keéngorí ekkuare Israilor Netanyahu boni zorgói? Tor galottú hotábattil hoódde ín loi dahá zadde. E Netanyahuttún aró de asé mani héndilla kombottó nalayek tui duniyar mazé foida ódde niya. E Zero Alom hoódde íte. Héndilla Israili koum inóre hótom gorí fela foribó. Rohingya koumor bútore yó miyal asé Israil. Israil hoódde Israil Rohingya koumor bútore uddé miyal óiye. Zibá RSO tonzim asé, híinore ziíne saport goré, híinore ziíne de asé thiañ foicá de, híinor fúañti ziíne ham goré, híinolla ziíne abas tulé, híin beggún Israil. Híin Boni Israilor koum ókkol adá adi din kobul goijjíl de óibo. Éçe de asé aró Rohingya hotá zehón niki hoói fare, Rohingya yó kualai Rohingya dabi goré. Tóile endilla foñsa gola báiras, Israili, Boni Israili koum, endilla Híru Alom, Ziru Alom hoódde iínor hollaré alok gorí feli baade de asé, kuñçi kuñçi kuñiror adát diya foribó. Iínor zetókkal niki endilla kuñiror adát di no fare, hétokkal endilla galor de asé, óre óre de asé, solaibó iíne. Iíne gal bicí dhoóñr dhoóñr maribó. ARSA re terrorist buli hoiyaré de asé fuaitar galottú endilla gorí hoódde. Honó duniyai fitimbittu foijjonto de asé mani ki ARSA re terrorist buli abas yián tuli no fare. Tui hon beça óiyoddé tui ARSA re terrorist hoódde? RSO hoódde íba terrorist de. RSO hoódde íba Rohingya koumor bútore, RSO hoódde íba jailla terrorist no. Itará zodi mujahid óito, itará zodi Rohingya koumolla hók tuaiya óito, Rohingya koumottú refuji bona udda no foitto. Zeéñtte RSO uiththé, etodine lagata ham goittó buli Rohingya koumolla dec azad ói zaito ói, aró 30 bosór age, aró 30 bosór agottún dec fúdda azad ói zaito goi. Ze RSO zoriya Rohingya koume e foijjonto duk far. Rohingya koumor uore ziín niki genocide goijjé Bormar zalem govormente, íin beggún RSO r uore de asé, guccá gorí gorí Rohingya koumore hótom goijjé de Bormar zalem govormente. Nam diyóre RSO buli ham no goré de endilla uggwá tonzimor rekod Bormar zalem govormentottú asé. Tóile guccá yián fura Rohingya koumor uore, zatir uore estemal gorí e foijjonto zulum goijjé de Bormar zalem govormente. Hé RSO r cíñoir ókkol, Híru Alom hoódde, Ziru Alom hoódde íte. Hé RSO r les dóriyaré dhoóñr dhoóñr gal maródde, ARSA re terrorist hoódde. Hottú faiyós de eto boro himmot yián? Tui zetodin RSO ttún thiañ loili ar hái faror, hétodin toré RSO ye tula di diyaré iín gorá fadde. Zedin tor golar mazé fáñci aái zaiboi, tor gar gusso tukura tukura ói zaiboi, hédin honó RSO ye toré basai no faribó. E hotágan kiyal goris, zodi zalemor fua, munafekor fua, kombottó nalaikor fua. Tor moot aibó de edin duniyair RSO zedún asé beggún foijjonto toré basai no faribó. Hondilla nalaik maincór fua íte. ARSA terrorist de, ARSA terrorist de no, ARSA hoódde íba Arkanor sóiyi hókkani mujahid. Hókkolla tiyai de, hókkolla jan diyaré, foran diyaré, lou diyaré, loredde Rohingya koumor azadilla. RSO hoódde íba Rohingya koumor lou suñedde adde, Rohingya koumore borbad goredde, Rohingya koumore hók faito no dedde, Rohingya koumore zeçé eçé zulum goredde íba ki Bangladecót, ki Arkanot, ki bordarot, ki zoñlot, ki murat ferat, doijjat foijjonto Rohingyare zulum goredde íba RSO. Rohingya koumottú zana asé, Rohingya koumor hon tonzimma hoddúr faida goribó koumolla, honnúa ham goróiya, honnúa no goróiya de yián. Rohingya koumottú zana ói giyé goi, sinná ói giyé goi. RSO hoódde íba terrorist group, RSO hoódde íba Rohingya koumor uggwá hotoranak virus group de yián. Rohingya koume bála gorí zane. RSO re gom hoibolla, RSO hoódde íba sóiyi banaibólla tuáñra kucíc goródde, ARSA re terrorist banaibólla tuáñrar galottú hoódde háñsa honó din bilkúl ARSA terrorist banai honíkka no faribó, honó duniyai uddá banai no faribó. Tuáñrar dóilla foñsa gola RSO ókkole tók de banaibá. Galor uore banai faribá de. Gallán hoóiyaré borbad di faribá de. Lekin ARSA hoó de ibáre fura duniyaiye eén sina sinné de, ARSA hoó de ibáye Arkanor zobinoré hámaka azad goríbo de. E zalemor loi loçiyaré. Ki Ruáingga koumor bútore udún zalem uiththé de híin loi loça foredde óile loçíbo. Ziín niki Mog Borma kafer ókkol zalem asé, ítarar loi loça foredde óile loçat táibo de ibá ARSA. Ki buijjó tuáñra? Munafek ókkol. Munafek ókkol, munafekor thaim aibó. Zeéñtte niki Afganistan azad óiye héeñtte Afganistanottú de asé munafek ókkol tuai tuai dóri dóri guli mari di félaiye. Yá yó héndilla thaim ottó Ruáingga koumottú yó aibó uggúa. Zeéñtte Arkan azad óibo héeñtte honó munafek, honó RSO, honó terrorist, honó zoñlottú dá luwai tái no faribó, tuáñra dóra hái zaiba goi. Tuáñrar uore de asé Ruáingga koume sokto hísab kitab cúru goríbo. Zeén niki belor loi aki di diyaré. RSO ókkolore sirif, RSO support goijjé de ítarare foijjonto belor loi aki di di, nun bórai di di hísab loibo Ruáingga koume. 40 bosór, 50 bosór koum besi ar kiyólla tuáñra koumore eddúr taijjor tolat félai diyó de. Híyar baade koumore zulum goijjé de. Híyar baade koumore Bangladecór kemor mazé dinot duijja zulani ala félaiyo, meçiye ceçiye gorí félaiyo zula añti foijjonto. ARSA buli hoi hoi, ARSA noó de endilla manúcore uddá ARSA buli hoi hoi anzam di di. Hodún manúic mari félaila, hodún ziyól haça faila Bangladecór ziyólor mazé. Iín Ruáingga koumor historir mazé, daiyarir mazé leká asé, Ruáingga koume foórai no fela. Ruáingga koumottú fura de asé, tuáñrar biodatar rekod ókkol beggún monot asé. Zalem RSO ókkol. Hé? Facebook page or mazé háli foto, video tulódde zeén niki dec azad gorí félaiyo fán. Hé? Tuáñrare cú saibolla, cúndor saibolla. Ruáingga koumottú beci azzu lager hén raijjó niki? Tuáñrar azzu tuáñra zoñlor mazé uniform findi, átiyar handót loi, Hindi gana mari mari tuáñra cók aicé, tuáñra goródde, lekin tuáñra loi Ruáingga koum loi honó baza nái. Tuáñra Ruáingga koumor honó mujahid ó no, honó Ruáingga koumor bálai goríba de endilla manúic ó no. Tuáñra sabsa terrorist hoó de yíanor sobut duniya agagura zainná óiye de ki? Tuáñra RSO ókkol zeéñtte éñtte Mog bagir loi besa giyó, Bormar zalem military loi besa giyó, thiañ hamaiyó de sirif Ruáinggare zulum gorí gorí. Iín beggún duniyai thíyaye zane. Ze thaimor mazé Bangladecór kempottú dóri dóri manúic far gorá far gorá Mog bagire diyíla, uggúa manúic 70,000 thiañ dóri besi besi. Bangala thiañ 70,000 thiañ dóri besi besi. Iín Ruáingga koume hoói fare. Ze manúic ín dóri dóri Mog bagire diyíla, iín manúic beggún mari félaiye Mog bagiye. Yar baade RSO wala ókkol 2024 or mazé Mondu town or mazé military loi uggúa ói goliyaré Mondu town ore ekkuare naic gorí félaiyo, borbad gorí félaiyo. Yar baade Mog bagiye aiyóre dhoron loiyaré hámla gorí e doijja soror ferabonor mazé 300-400 manúic mari félaiye. Tóile yar baade Mog bagiye hoiyé de hondilla, añára RSO re mari de éçe de asé, manúic ínor gaat foijjé de. Tóile Mog bagire military loi uggúa óiyaré Mondu town or mazé nogólita buli Mog bagiye hámla íba Ruáingga pablikor uore, fara ókkolor mazé adde, bilor mazé endilla maincór uore, maiyafuaindor uore, gurafuaindor uore, buraburir uore hámla íba dhoron loiyaré Mog bagiye nogoittó. Goijjé de kiyólla, RSO re nelai félaiye de Monduttú añára mariyóre Mog bagiye hoódde yían. Mog bagiye hoódde ki añáráttu RSO r uore, military r uore action luwa foijjé, étolla buli añára dhoron estemal goijjí de, ínor mazé manúic ín mara giyé de, héngori ar Mog bagiye hoór. Hé, tuáñra Mondu town borbad diyó de diyó, tuáñrar zoriya 300-400, 500 manúic ókkolore de asé, e Mog bagiye dhoron loi attack gorí ekkuare de asé, duniyattú hótom gorí diyé Ruáingga koum mozulumore. Hé, e tuáñrar zoriya lok foijja kuñir ókkol, RSO ókkol tuáñrar zoriya, mone raikkó. Bála ham ekkán foijjonto gorí dahái no faro Ruáingga koumore e foijjonto. Azzú no moribó de héndilla óhoman ókkol, fuaibár zubanottú hotá hoóde ín loi aró uçé guccá. Fuaibár maa bafe fuaibáre sóiyi gorí zonom no de de tolla, e bade maiccá kutti kuñiror fáça kuttir fundottú de asé, ibá uggúa de asé kutta só óiye de en hoiyum, ibá insán buli no hoiyum itare. Hero Alom ne Zero Alom nam diyé dé. E kuttar fua, kuttir fua ite RSOr funda fua boni, siyagula boni, dalali gorí, tabbe gorí gorí, hái háiyaré soli zargói dé endilla uggúa fua. Zero Alom hoódde ite eriya. Ruza mac hále galali goríbolla nosair. E fua itaré, itattú honó biya cádi gorí, zindegi gorí, duniyar mazé lamba thaim basi faribó dé, tái faribó dé acá yían hítar dilottún híte duré gorí félaiye. Fua íbar zubanottún ze hotágin hoó, ARSAr uore elzam lagaiyaré. Toóu fua íba duniyar mazé honó 80 bosór hoiyarloi basi tái faribó dé noó. Bagór moóntu eddin cíkar óiyaré fua íba duniyattú fúrai zaibogói. Híin íte becók hoói fare. Hítar galottú híte hoór. Aññí honíkkáre nodhorai hoódde yían goór. Hían mani ki, zeéñtte taré honíkka tuaibóu, héeñtte íte luwai táito, RSO ókkolor fúañti zoñlor mazé luwagói. Zehón hoóddin anik gorí thánda mikká óo, héeñtte íte kemor mazé aiyóre ki goré dé? Kemor mazé aiyóre ARSAr fuain Arkanottún beraitó aiccé né, táger né, hoçé notáger, táger, notáger, iínor lokecón loi loi tuai tuai lagai don, dóron, zulúm gorón. E ham iín de asé, fua íte de asé, kemor mazé goré dé. Tóile ar kemor mazé ze manúic iín asé, manúic iíno de asé, fua íba táke dé bolok ziín asé. Íte de honó aijja honó Hero Alom óiyaré honó baáñccár fua noó, íte yó uggúa refuzi. Híte ódode foñçe foñçe aiyóre refuzi thalor mazé táke. Tóile éçe ki gom manúic, bála manúic nái? Fua íbar zubanottú ki ki niyole de, fua íbaye ki ki goré de, iín ki nodeké? Endilla januar ossó, zora hábossó tákedde óile fura koum dóngco ói zaibou de, endilla uggúa nalayek kombottór fua itaré. E de asé mani rastar mazé sesai sesai kiyólla mari noféle. Rastar mazé sesai sesai mari félto buli ítar zubanor hotá iín fúniyaré edún maincóttu guccá yó nouçíto. Hondilla januaror fua, kombottó nalayekor fua. Hámica hámica ARSAr elzam dibolla, ARSAr hosúri dibolla, ítar zubanottún ze hotá iín neile. Ítattú ekkená foijjonto ARSAre fiyaró nolage dé né, dhor nolage dé né, ítattú dhor hoó de né, ítar dilor mazé nái dé né. RSO ye toré ho bosór basai fare yían ekká tui saic. RSO ye toré honó 90 bosór basai nofaribóu. Ítar maa baforé solat de íte RSO ttú kessú thiañ loilé ar de asé RSO r fúañti táki táki RSO kuwalai kuwalai. Hé. Sásana tui ho bosór basi faros. Tui eddin de asé hámoká bagór de asé adár bonibi. Bec kessú hoitó nosair. Fua ítar hotábattári fúnile becá bicí dur lage. ARSAr uore elzam di di, ARSAr hosúri di di. Ziín hotábattári hoór, tui hoçé raza montirir fua óiyedde né? Há? Sóudir, e januaror fuain iíne hók hoódin, azadi hoódin nosine. RSO tonzim guñça thíyaiyé de asé nosine de nosine. RSO r fúdun funda fuain asé de iín yattú biyakkol. Beháiya maincór fuain ól.